Bonjour, cher enfant de Dieu. Que la paix du Seigneur se dépose sur ton cœur dès le premier souffle de ce matin béni. Que sa lumière éclaire tes pensées avant même que l'inquiétude ne tente d'y prendre place. Sa présence chasse toute forme de confusion ou de peur avant que tes yeux ne se tournent vers les défis de la journée. Que son amour te couvre comme une douce chaleur qui enveloppe ton âme fatiguée, et que ce moment avec Dieu devienne ton refuge dès l'aube. Tu n'es pas tombé ici par hasard, il y a une raison divine pour laquelle le ciel t'a conduit à cette prière. Car le Seigneur veut te rappeler que même si tu te lèves avec des soucis, tu ne marches jamais seul, même si ton cœur est lourd. Il ne t'abandonne jamais, même si la nuit a été difficile. Le matin porte toujours une nouvelle victoire. Dieu t'a réveillé parce qu'il a encore des promesses à accomplir dans ta vie, des portes à ouvrir que personne ne pourra fermer, et des bénédictions prêtes à être versées sur toi, plus grandes que celles que tu imagines. Prends une profonde respiration et repose ton âme dans cette vérité. Ton Dieu, ton berger, ton protecteur est déjà ici. Aujourd'hui, tout va changer dans l'invisible pour toi. Le psaume 90 proclame que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Et cette parole ce matin n'est pas simplement à lire, mais à vivre, à respirer, à proclamer sur tout ce qui t'appartient, car tu n'es pas à découvert devant les attaques. Tu es caché en Dieu, tu es couvert par sa main puissante, tu es enveloppé de sa protection céleste, tant que tu demeures dans sa présence. Tu vas traverser cette journée dans une atmosphère invisible de sécurité divine, avec des anges autour de toi, avec un bouclier de feu que Satan ne peut franchir, avec la paix comme vêtement étroitement lié à ton esprit. Même si des menaces se lèvent, elles tomberont. Même si des pièges sont posés, tu les éviteras. Même si des paroles méchantes te visent, elles seront sans effet, car Dieu te garde. Tu n'es plus vulnérable aux ténèbres lorsque tu restes sous la lumière du ciel. Aujourd'hui encore, Dieu dit à ton cœur, « Tu es sous mes ailes, ne crains rien ». Pendant que le psaume 91 te couvre, le psaume 23 te conduit, car le Seigneur est ton berger. Tu ne manqueras de rien, ni de paix, ni de force, ni d'amour, ni de réponse, ni de direction, car il est celui qui marche devant toi, celui qui prépare la route, celui qui pourvoit même quand le monde prétend que c'est impossible. Il te mène près des eaux paisibles, là où les inquiétudes perdent leur voix, où ton âme trouve enfin le repos que tes nuits agitées ne t'ont pas donné, là où les attentes deviennent confiance et où les blessures commencent à guérir. Même si tu traverses la vallée de l'ombre de la mort, même si ce matin le soleil n'a pas encore dissipé toute la peur intérieure, Dieu est là, son bâton te rassure, sa voix te guide, ses promesses te portent plus haut que les doutes qui te pèsent. Tu ne marches pas seul, car ton berger ne t'abandonne jamais au milieu du chemin. Il te conduit jusqu'à sa paix parfaite. Aujourd'hui, son amour te relève. Tu te demandes peut-être comment avancer alors que tant de choses semblent encore sombres, comment avoir confiance alors que tes prières ne semblent pas toujours avoir de réponse visible, comment garder la foi alors que le poids des responsabilités te fatigue depuis si longtemps. Mais le Seigneur te dit ce matin, ne crains rien, car je suis avec toi, je te fortifie, je te soutiens, je t'éclaire. Ce jour ne dépend pas de ce que tu ressens, mais de ce que Dieu a déclaré, et il a déclaré la vie sur toi, la paix sur toi, la victoire sur toi, la provision sur toi, la restauration. Laisse la voix de ton Père être plus forte que celle du combat. Laisse sa vérité écraser les mensonges du découragement, laisse son regard d'amour convertir ta peur en espérance. Tu n'es pas à bout, tu es en transition vers une saison plus grande. Même le chaos est parfois une preuve que le miracle s'approche. Oui, tu as cliqué ici parce que ton cœur cherchait un refuge, un mot qui apaise, une parole vivante qui te relève, et Dieu t'a dit, « Viens à moi, je suis ton abri, je suis ton repos, je suis ta paix. » Tu ne t'es pas réveillé seul, tu ne portes pas cette journée seul, tu n'entres pas dans ce mois seul, tu es accompagné par le roi des rois lui-même. Ce matin,
n'est pas un simple réveil, c'est une convocation céleste. C'est un rendez-vous divin qui trace déjà un nouveau destin pour toi, une nouvelle saison où la voix de Dieu prend le dessus sur tout le reste. Laisse-le prendre le contrôle de ton atmosphère intérieure. Laisse-le apaiser les tempêtes qui agitent ton cœur. Laisse-le restaurer la paix que l'ennemi tentait de voler. Aujourd'hui, tu seras surpris de voir Dieu agir. Cette prière que tu es en train d'écouter est une arme spirituelle redoutable, inspirée des 2 prières les plus puissantes de la Bible, et elle va mettre sous les pieds du Seigneur toutes les forces invisibles qui essayaient de t'épuiser. Elle va fermer des portes à l'ennemi et en ouvrir de meilleures préparées pour toi, par Dieu. Mais écoute-moi bien, reste jusqu'au tout dernier mot, car à la toute fin de cette prière, une parole prophétique spécifique inspirée du psaume 91 et du psaume 23 sera libérée sur ta vie. Une parole qui va sceller ta protection, ta paix, ta force et ta victoire pour tout le mois de décembre. Ne laisse rien t'interrompre, ne laisse rien te distraire, car Dieu veut te donner quelque chose de grand maintenant. Si tu quittes avant, tu risques de manquer la parole qui était précisément destinée à ton cœur. Tu es un souffle du miracle. Seigneur, mon Dieu, merci pour ce nouveau jour. Merci pour le souffle dans mes poumons. Merci pour ton amour qui m'a accompagné dans mon sommeil et qui me réveille dans la paix ce matin. Merci parce que je suis encore debout alors que tant d'autres se battent encore pour tenir. Merci parce que tu ne m'as jamais abandonné. Je reconnais que tout ce que j'ai et tout ce que je suis vient de toi. Et même si mes émotions me disent le contraire, ma foi se lève aujourd'hui et proclame que tu es bon, fidèle, puissant et présent. Viens régner sur cette journée, viens régner sur mes pensées, viens régner sur chaque instant à venir, car je veux vivre ce jour avec toi, pour toi, en tout. Je te loue, Seigneur, pour ta protection invisible, pour les batailles que tu as combattues pendant que je dormais, pour les pièges que tu as évités à ma place, sans même que je le sache. Aujourd'hui, mon âme te dit merci. Seigneur, je te donne mes pensées, toutes celles qui tournent dans ma tête dès le matin, celles qui essayent de me voler la paix, celles qui se nourrissent de peur, d'incertitude et de souvenirs douloureux, et je te demande de les purifier, de les aligner à ta parole, de les remplir de ta vérité qui libère et transforme. Je te donne aussi mes émotions, toutes ces vagues intérieures qui peuvent me submerger, tous ces poids invisibles que je porte sans réussir à les expliquer, toutes ces inquiétudes qui m'empêchent de respirer sereinement, et je demande que ton esprit de paix prenne le contrôle et installe en moi une stabilité surnaturelle. Je te donne ma volonté, Seigneur, parce que je ne veux pas fonctionner selon mes caprices ou mes doutes, mais avancer selon tes plans parfaits, même si je ne les comprends pas encore. Je te donne mon cœur, ses blessures, ses cicatrices, ses besoins profonds d'amour, de reconnaissance et de guérison, afin que tu les touches un par un. Oui, Père, je veux penser comme toi, ressentir comme toi, aimer comme toi, décider selon toi. Pose ta main sur mon corps, Seigneur, car je sais qu'il est le temple du Saint-Esprit, et qu'aucune maladie, aucune fatigue, aucun symptôme ne peut y rester si tu y mets ta puissance de guérison. Que ton sang précieux, celui qui a coulé à la croix, vienne purifier chaque cellule, chaque organe, chaque système, chaque partie de mon être pour y rétablir ton ordre, ton équilibre et ta vie divine. Que tout dysfonctionnement soit corrigé, que toute douleur disparaisse, que toute attaque de l'ennemi contre ma santé soit détruite, car tu es le Dieu qui guérit toute maladie et qui restaure tout ce que le diable a tenté de détruire. Que l'onction de guérison circule en moi du sommet de ma tête jusqu'à la plante de mes pieds, comme un fleuve puissant qui chasse toute ombre et qui redonne la vie. Je proclame que je vivrai longtemps, en bonne santé, pour raconter ta gloire. Je te donne mon passé, Seigneur, tous ces événements qui me poursuivent, toutes ces voix anciennes qui me paralysent encore parfois,
toutes ces images que je croyais avoir oubliées, mais qui reviennent pour me blesser. Je choisis aujourd'hui de ne plus laisser ce qui est terminé contrôler ce qui commence. Car tu me fais entrer dans une saison nouvelle, dans un mois nouveau, dans une histoire renouvelée où tu tiens la plume. Je te donne mes souvenirs pour que tu les guérisses, pour que tu transformes le poison en miel et les blessures en témoignages vivants. Je te donne ce qui m'a fait tomber et je te remercie de m'avoir relevé, même quand personne ne s'en est rendu compte. Tu fais toutes choses nouvelles et aujourd'hui, mon histoire recommence avec toi. Je te confie ma famille, Seigneur, ceux que j'aime, ceux qui sont lointains, ceux qui ne te connaissent pas encore, et je te demande de les entourer de ta protection comme moi aujourd'hui. Car le psaume 91 n'est pas seulement pour moi, mais pour toute ma maison. Protège-les des accidents, des maladies, des mauvaises influences, des pièges et des attaques invisibles. Place des anges autour d'eux, comme tu en places autour de moi, et montre-leur que tu es le Dieu qui veille sur ceux qu'on aime, même quand on ne peut pas être là. Bénisse leur journée, bénisse leurs décisions, bénisse leurs projets. Que ta paix règne dans nos foyers, que ton amour apaise nos relations, que ton esprit restaure nos liens, que nos maisons soient des refuges de lumière et non des lieux de tension. Et Seigneur, pour mes finances, je dépose tout à tes pieds, mes besoins, mes projets, mes factures, mes responsabilités, car tu es le berger qui pourvoit et tu ne m'abandonneras jamais à la dépendance ou à la peur de manquer. Ouvre les bonnes portes, celles qui changent une vie, celles qui viennent de toi et qui apportent la paix. Ferme les portes trompeuses même si elles semblaient prometteuses et replace-moi exactement là où ta bénédiction peut me poursuivre. Apprends-moi à gérer avec sagesse, à donner avec générosité, à dépenser avec intelligence et à vivre dans la gratitude plutôt que dans l'inquiétude. Que chaque ressource que tu mets entre mes mains devienne un canal de bénédiction pour d'autres. Je déclare que je ne manquerai de rien, car tu es mon Dieu fidèle. Maintenant, Seigneur, je me tiens ferme dans la foi. Je prends appui sur ta parole du psaume 90 et du psaume 23, et je déclare que je suis sous ta protection divine, caché dans ta présence, entouré par ta gloire qui repousse toute puissance des ténèbres. Je suis sous le sang de Jésus, je suis couvert par tes ailes, je suis entouré par tes anges, je suis dirigé par ton berger, et rien, absolument rien, ne pourra changer seul. Même si des flèches volent autour de moi, elles ne me toucheront pas. Même si l'ennemi rugit, il échouera. Même si je traverse des tempêtes, je ne sombrerai pas. Je suis plus que vainqueur, non par ma force, mais par ton amour qui me porte. Merci Seigneur, car ta victoire est déjà sur ma vie. Je fais une pause maintenant. Jésus, je respire doucement. Ta paix, je laisse mon âme s'apaiser comme un enfant dans les bras de son Père. Car tu dis dans ta parole, je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Cette paix est mon héritage, elle est ma force, elle est mon repos, elle est mon remède contre les pensées qui s'agitent, elle est ma protection contre la panique qui veut me surprendre. Là où la peur voulait régner, ta paix règne maintenant. Là où la confusion voulait s'installer, ta vérité prend place. Là où le mensonge voulait dominer, ta lumière repousse tout. Merci Seigneur, car je sens déjà ce changement intérieur. Je sens déjà ta présence apaiser tout ce qui me trouble. Seigneur, donne-moi une foi comme celle d'Abraham, une foi qui avance même quand l'horizon semble flou, une foi qui obéit même sans comprendre tout, une foi qui dit « Je te suis même quand les émotions disent ». Je ne peux pas. Donne-moi une foi qui te laisse prendre la main sans négocier, qui te laisse guider mes pas sans vouloir te devancer, qui te laisse décider sans résister. Enseigne-moi la confiance totale, la dépendance entière, l'obéissance joyeuse, car tu ne m'emmèneras jamais dans un endroit où ta grâce ne pourra pas me garder. Aujourd'hui, je marche avec toi, je marche par la foi et non par la vue. Je déclare que ma coupe déborde aujourd'hui, que ta bonté et ta grâce m'accompagnent à chaque pas, que ma journée sera différente parce que tu marches avec moi, que ma bouche proclamera la vie,
que mes mains accompliront le bien, que mes yeux verront tes miracles et que mon cœur restera ferme et confiant. Je déclare que tout ce qui cherchait à m'abattre sera écrasé sous tes pieds, que tout ce qui me faisait peur deviendra source de témoignage, que tout ce qui était bloqué se débloque par ta puissance. Je déclare que je suis béni, protégé, aimé, choisi, guidé et envoyé dans cette journée comme un flambeau de lumière dans un monde sombre. Merci Seigneur, car tu es avec moi. Et maintenant dépose ta main sur ton cœur. Ferme un instant les yeux et laisse Dieu te parler dans le silence, car c'est là qu'il révèle sa présence, c'est là qu'il dépose les réponses, c'est là qu'il te dit tout bas, « Je suis là mon enfant, n'aie pas peur ». Respire lentement, laisse tomber tout ce qui t'alourdissait, laisse son esprit consoler ce qui était brisé, laisse sa lumière remplir les pièces sombres de ton âme, laisse sa paix régner dans tes pensées. Le monde parle fort, mais Dieu parle doucement. Et ce matin, il te dit, « Je suis ton berger, tu ne manqueras de rien ». Si cette prière te touche déjà et que tu sens Dieu agir en toi, montre-le par un acte de foi. Écris simplement « Amen » dans les commentaires, like cette prière pour partager la paix et abonne-toi pour marcher chaque matin avec la parole du Seigneur. Seigneur, je te remets chaque décision que je prendrai aujourd'hui, chaque choix petit ou grand, chaque direction qui se présentera à moi, car je veux marcher selon ta volonté et non selon mes émotions ou mes craintes. Je veux suivre la voie du berger et non les distractions du monde. Je veux avancer assuré, car tu marches devant moi. Éloigne de moi les chemins qui paraissent faciles, mais éloignés de ta vérité. Empêche-moi de courir vers les illusions qui n'apportent que vide et regret. Donne-moi le discernement de choisir ce qui mène à la paix et non le trouble. Que mon esprit soit rempli de ta sagesse, que mes pas soient guidés par ta lumière, que mes paroles soient empreintes de ta bonté et que tout ce que je ferai te glorifie. Aujourd'hui, je marche par la foi et non par la vue, car mon berger voit plus loin que moi. Seigneur, garde ma langue loin des paroles qui blessent, des murmures inutiles, des conversations qui volent la paix. Remplis ma bouche de bénédictions, de vérité, de paroles qui relèvent ceux qui sont autour de moi. Que ma voix devienne un instrument de guérison et non de division. Quand la colère voudra s'élever, donne-moi le calme. Quand la frustration voudra s'exprimer, donne-moi la patience. Quand l'injustice voudra me faire réagir, donne-moi la douceur. Donne-moi de parler comme tu parles, avec amour, avec vérité, avec grâce. Fais de ma bouche une source de vie, comme tu l'as promis à ceux que tu conduis à tes eaux paisibles. Garde mes yeux, Seigneur, qu'ils ne se fixent pas sur les peurs, les problèmes, les distractions ou les choses qui épuisent l'âme, mais qu'ils se tournent vers toi, qu'ils cherchent ta gloire, qu'ils discernent tes œuvres même quand elles sont invisibles. Que mes yeux ne se laissent pas tromper par les apparences, car tu es le Dieu qui regarde au cœur et non à ce que l'homme voit extérieurement. Aide-moi à voir la beauté dans les petites choses, à reconnaître la grâce dans les moments simples, à lire tes signes là où le monde ne voit rien. Mes yeux seront attachés à ta lumière, car tu es ma vision. Protège mes oreilles des mensonges de l'ennemi, des critiques destructrices, des voix qui alimentent la peur ou la confusion, et ouvre-les pour entendre ta voix qui me guide, ta parole qui m'apaise, tes conseils qui m'orientent, ta promesse qui me fortifie. Que chaque parole que j'entendrai aujourd'hui soit filtrée par ton esprit pour ne garder que ce qui édifie. Seigneur, je veux écouter ce qui vient de toi. Je veux reconnaître le murmure du berger dans le bruit de ce monde. Je veux entendre ta direction claire même dans les challenges. Garde mes mains dans l'intégrité, qu'elles servent le bien, qu'elles construisent et non qu'elles blessent, qu'elles soient un instrument de ta bénédiction, ou que j'aille, qu'elles se lèvent dans la prière, plutôt que dans l'abandon. Qu'elles travaillent avec diligence pour ta gloire, qu'elles s'ouvrent pour aider, qu'elles soient généreuses, qu'elles ne retiennent rien par peur de manquer, puisque tu es le Dieu qui pourvoit. Fais prospérer ce que je touche selon ta volonté, car tu as promis de bénir l'œuvre de mes mains.
Garde mes pieds sur le chemin que tu as préparé, qu'ils ne se détournent ni à droite ni à gauche, qu'ils ne trébuchent pas dans les pièges de l'ennemi, qu'ils marchent dans ta vérité et non dans les illusions trompeuses. Que chaque pas que je ferai soit scellé dans ta paix et que je sois conduit loin de toute tentation, loin de toute précipitation, loin de tout danger invisible. Rappelle-moi à chaque instant que tu marches devant moi pour aplanir le sentier. Seigneur, bénisse ma maison, qu'elle soit un refuge de paix, un lieu où ton nom est honoré, un endroit où l'ennemi n'a aucun droit d'entrer, aucune ombre de peur, aucune tension ne pourra s'y installer, car ta présence sera la lumière qui chasse toute obscurité. Mets des anges à chaque porte, à chaque fenêtre, au coin de chaque pièce, afin que rien de mauvais ne passe le seuil où ton nom est proclamé. Fais de ma maison un sanctuaire de joie, de repos et d'amour. Je déclare que tu me protèges du filet de l'oiseleur, de la peste dévastatrice, des maladies cachées, des dangers invisibles, des attaques inattendues, car ta fidélité est mon bouclier et ma cuirasse. Comme le psaume 89 le promet avec autorité, 1000 tomberont à mon côté, 10 000 à ma droite, mais moi je resterai debout, parce que tu m'as placé sous ta garde personnelle. Aucun mal ne m'atteindra, aucun malheur n'approchera de ma tente, car tu as ordonné à tes anges de garder chacun de mes pas. Je déclare que je suis mené par le berger du psaume 23, que je ne manquerai jamais de rien. Que ta provision me devance, que ta grâce me suit, que ta bonté m'accompagne dans chaque situation, même quand l'ennemi voudrait me faire croire que tout ment. Tu dresses une table devant moi sous les yeux de ceux qui me voulaient du mal. Tu oins ma tête d'huile et tu fais déborder ma coupe. Tu montres à tous que je suis ton enfant choisi. Ma vie ne dépend pas de l'économie, elle dépend de la fidélité du roi des rois. Merci Seigneur de transformer ma vallée sombre en lieu de témoignage, car tu me fais traverser ce que d'autres craignent de traverser, et tu me fais sortir de ce que beaucoup n'auraient pas supporté. Là où le diable voulait ma chute, tu écris ma victoire. Là où il voulait ma honte, tu écris ma restauration. Là où il voulait ma perte, tu écris ma promotion. Tu tournes le mal en bien, tu fais du désert une source, et tu fais de ma faiblesse un miracle. Je déclare que ma journée sera guidée par ta sagesse, protégée par ta main, remplie de ta paix, couronnée par ta joie et scellée par ta victoire. Car tu es avec moi du matin au soir, tu es présent dans chaque respiration, chaque mouvement, chaque pensée. Rien, absolument rien, ne pourra voler ce que tu m'as déjà donné dans les lieux célestes. Je te fais confiance, Seigneur, pour tous ceux qui se préparent. Je suis un enfant du royaume, marqué du sceau de la victoire, couvert du sang de Jésus, protégé par les ailes du Tout-Puissant et guidé par le berger qui ne perd jamais une brebis. Je marche dans une autorité qui dépasse les ténèbres. Je parle selon la vérité du ciel. Je me tiens solide car tu es mon rocher inébranlable. Je suis intouchable tant que je demeure sous ta main. Merci Seigneur pour cette double protection, double paix, double bénédiction. Seigneur, écarte de ma journée toutes les personnes envoyées par le diable pour me distraire, me décourager ou me détruire. Ferme toutes les portes que l'ennemi voulait ouvrir en douce. Révèle toutes les intentions cachées et sépare-moi de ce qui n'est pas de toi. Et en même temps, envoie sur ma route les bonnes rencontres, les bonnes connexions, les bonnes voies, celles qui portent ta lumière, celle qui aide ma foi à grandir, celle qui m'emmène plus près de ta volonté. Je déclare que ce mois de décembre sera un mois différent, un mois où ta puissance éclatera dans ma vie, un mois où ta paix gouvernera mon cœur, un mois où tes miracles deviendront visibles, un mois où je verrai la victoire du psaume 89, la paix du psaume 23, s'accomplir pleinement dans ma vie. Ce ne sera pas un mois d'inquiétude, mais un mois de témoignage, pas un mois de perte, mais de récolte, pas un mois de peur, mais de gloire. Tout ce que l'ennemi m'a volé me sera rendu au centuple, au nom de Jésus. Merci Seigneur, parce que tu viens déjà de changer l'atmosphère de mon âme.
Tu viens déjà d'apaiser ce qui me pesait. Tu viens déjà de faire tomber un fardeau invisible. Et je sens maintenant ta paix couler comme une source fraîche. Tu as entendu chaque mot, chaque soupir, chaque pensée que je n'ai jamais osé dire. Et tu me réponds à travers cette prière. Seigneur, je te remets maintenant toutes les attaques invisibles, les flèches tirées dans l'ombre, les paroles mauvaises prononcées contre moi, les projets de l'ennemi préparés dans le secret, et selon ta parole du psaume 91, qu'aucune de ces armes ne puisse atteindre ma vie, qu'elle tombe à terre sans effet, et qu'elle soit détruite avant même d'approcher. Tu es mon refuge, mon rempart, mon fortin inviolable. Alors je n'ai pas peur, même si les ténèbres s'épaississent autour de moi, car ta lumière me guide, ta présence me couvre, et tes anges me défendent avec autorité. Je déclare que toute maladie, toute douleur, toute faiblesse physique, toute fatigue dans mon corps n'a plus le droit de demeurer, car Jésus m'a racheté par ses meurtrissures. Et le psaume 23 me confirme que tu restaures mon âme et tu redonnes force à mes os. Que la santé divine coule dans mes veines, que la guérison céleste visite chaque cellule, que la vie du ressuscité prenne toute la place en moi et que je puisse marcher dans ta puissance et non dans la faiblesse de la chair. Aujourd'hui, peu importe ce que l'ennemi veut me faire croire, peu importe les mauvaises nouvelles, peu importe les rapports humains, je m'appuie exclusivement sur ta parole, qui dit que même si je traversais la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ils me rappellent que tu me diriges avec amour et tu me défends avec puissance. Ils me rappellent que je suis accompagné, que je suis protégé, que je suis aimé. Seigneur, tu es celui qui change les saisons de l'âme. Celui qui fait refleurir ce qui semblait terminé, celui qui fait surgir l'espoir dans les endroits les plus secs, celui qui fait jaillir une source là où tout le monde voyait un désert. Et en ce début de mois, je déclare un changement spirituel radical dans ma vie, un changement de perspective, un changement de vent, un changement de force, un changement de niveau spirituel, car ta présence transforme tout ce qu'elle touche. Même si je ne sais pas ce qui m'attend aujourd'hui, je sais qui m'attend. Et c'est suffisant pour que je marche avec assurance, sans peur du lendemain, car mon avenir est dans les mains du berger fidèle qui m'a déjà précédé sur mon chemin. Tu prépares déjà ce que je vais affronter. Tu as déjà neutralisé les pièges que je ne vois pas encore. Tu as déjà prévu le secours avant même que le problème n'apparaisse. Seigneur, chaque fois que mon âme voudra paniquer, rappelle-moi que je suis sous tes ailes, que je dors à l'ombre du Tout-Puissant, que je ne suis jamais exposé sans ta permission, que rien ne peut se lever contre moi sans que tu ne dises d'abord stop. Tu es le roi du ciel et de la terre, et tu règnes aussi sur ma journée, mes pas, mes pensées, mes rencontres, mes projets. Ramène la paix sur tout ce qui m'inquiète, car tu es le prince de la paix, et là où tu règnes, la peur n'a plus aucune autorité, l'anxiété perd toute sa force, la confusion se dissipe comme un brouillard devant le soleil. Laisse la paix de Jean 14, 27 gouverner mon cœur, une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence constante à mes côtés. Je demande une restauration totale de ma joie, une joie qui ne vient pas des événements, mais de la certitude, tu es avec moi. Une joie qui n'est pas fragile, pas conditionnelle, mais enracinée dans ton amour éternel. Ta joie est ma force. Ta joie me relève. Ta joie me protège des pensées sombres. Ta joie ouvre les portes que la tristesse avait fermées. Que chaque parole du psaume 91 devienne réalité dans ma vie aujourd'hui. La protection, la délivrance, le secours divin, la sauvegarde, l'intervention rapide du ciel dès que je t'appelle. Je vis sous un décret de victoire. Je marche sous un ordre céleste de réussite, car tu as promis que me sauver, tu le feras, me délivrer, tu le feras, me glorifier même, tu le feras. Et tout comme le psaume 23 me l'assure, tu me conduis dans des lieux où ma respiration retrouve de la paix, où mon cœur retrouve du repos, où mon âme se nourrit de ta présence, où mon esprit retrouve la clarté et la vision. Là où je voyais le chaos, tu mets de l'ordre. Là où je voyais la faim,
Tu annonces un commencement. Là où je voyais un mur, tu fais une porte. Ce n'est pas l'ennemi qui écrit ma journée, c'est toi. Ce n'est pas l'angoisse qui décide de ma paix, c'est toi. Ce n'est pas la peur qui trace mon chemin, c'est toi. Je me place volontairement sous ta direction, sous ta garde, sous ta sagesse, sous ta faveur glorieuse, et je refuse de laisser une émotion gouverner ce que seule ta parole peut décider. Seigneur, je veux marcher comme une brebis, certaine que son berger ne l'abandonnera jamais. Même dans les heures où la vision manque, même dans les moments où les réponses se font attendre, même dans les saisons où les promesses semblent silencieuses. Car un silence de Dieu n'est jamais un abandon. C'est souvent la préparation d'une gloire que personne ne pourra nier. Je proclame que les faveurs divines me poursuivent aujourd'hui, qu'elles me rattrapent même si je ne les vois pas, qu'elles m'entourent même si je ne les sens pas, qu'elles m'élèvent même si je ne te comprends pas encore comment. Je suis béni en sortant, béni en entrant, béni en me levant, béni en m'endormant, béni dans mes relations, béni dans mes projets, béni dans mon travail, béni dans mes pensées, car tu es mon Dieu, mon roi. Mon Père, ma sécurité éternelle, et tu m'as promis que ta bonté et ta grâce m'accompagneraient tous les jours de ma vie, et que j'habiterais dans ta maison jusqu'à la fin des temps. Je marche dans la victoire, je respire la victoire, je proclame la victoire. Si tu crois à chaque parole que tu viens de proclamer, écris Amen en commentaire. Like cette prière pour activer l'algorithme du ciel. Abonne-toi pour recevoir chaque matin ta bénédiction quotidienne. Seigneur, je veux te confier aujourd'hui tout ce qui pèse encore dans mes pensées, tout ce qui me trouble avant même que la journée ne commence. Toutes les inquiétudes concernant ma famille, mes responsabilités, mon avenir, et je les dépose entre tes mains puissantes, car l'inquiétude ne peut pas cohabiter avec la foi lorsque tu règnes réellement dans mon cœur. Je renonce au scénario négatif que l'ennemi tente de semer dans mon esprit. Je refuse la peur subtile qui essaie de voler ma joie. Je rejette chaque mensonge qui me fait croire que je suis seul ou sans solution. Je choisis d'écouter le bon berger plutôt que le bruit des circonstances. Je crois que tout ce que tu fais concourt à mon bien, même ce que je ne comprends pas encore. Je marche avec l'assurance de celui qui est protégé, accompagné et choyé par le Dieu vivant. Au nom de Jésus, je déclare qu'aucune attaque qui viendra contre moi aujourd'hui ne prospérera, qu'aucune intention mauvaise ne franchira la barrière spirituelle que tu as dressée autour de ma vie, qu'aucune parole destructrice ne restera plantée dans mon cœur, éternellement couvert par ta vérité. Je suis sous le sang de l'agneau. Alors, aucune condamnation ne peut me poursuivre. Je suis sous ta main, alors aucun piège ne peut me surprendre. Je suis sous ton regard, alors aucune menace ne peut m'intimider. Tout ce qui voulait m'abattre se heurtera à ta puissance. Tout ce qui voulait me voler glissera sans pouvoir me toucher. Tout ce qui voulait éteindre ma foi échouera devant ta gloire. Merci Seigneur, parce que tu m'as déjà placé hors de portée des plans du mal. Merci parce que tu m'as entouré d'anges guerriers qui veillent même lorsque je ne pense plus à me protéger. Merci parce que tu prends ma défense quand je n'ai plus la force de répondre. Merci parce que tu combats mes batailles invisibles, celles que je n'ai même pas conscience de mener. Tu es celui qui veille lorsque je dors, celui qui parle lorsque je n'ai plus de mots. Celui qui s'avance lorsque je suis bloqué, celui qui enlève la pierre lorsque je ne peux plus rien soulever. Je suis dans la forteresse divine, et rien ne pourra me renverser. Seigneur, je te confie ma maison, je te confie mon couple, je te confie mes enfants, je te confie chaque personne qui vit sous mon toit, afin que ta paix règne dans nos murs, que ton amour gouverne nos relations, que ta joie chasse toute forme de discorde, et que ta lumière éteigne toute ombre d'attaque spirituelle contre notre unité. Qu'aucune tension ne prenne racine, qu'aucune dispute n'abîme nos liens, qu'aucune influence toxique ne franchisse notre porte, que cette habitation soit un sanctuaire rempli de ta présence, une terre sainte où le Saint-Esprit demeure et où la bénédiction coule comme une rivière intarissable. Je te confie aussi mes finances, non pas pour devenir esclave de l'argent, mais pour apprendre à le gérer avec sagesse divine,
à être généreux comme toi. Tu l'es à semer dans les bonnes terres et à voir la provision arriver au moment exact où j'en ai besoin selon tes promesses. Tu es le Dieu qui pourvoit à mes besoins selon ta richesse. Tu es le Dieu qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Tu es le Dieu qui fait trouver la grâce auprès de ceux qui ne voulaient rien accorder. Tu es le Dieu qui fait trouver la grâce auprès de ceux qui ne voulaient rien accorder. Tu es le Dieu qui multiplie ce que je mets entre tes mains. Je choisis de te faire confiance, même dans ce domaine où l'homme aime tant contrôler, car tu n'échoues jamais. Seigneur, donne-moi aujourd'hui la sagesse du ciel, cette sagesse qui ne vient ni de l'expérience seule, ni de l'intelligence humaine, mais de la révélation de ta parole, cette sagesse qui me dicte quand parler, quand me taire, quand avancer, quand attendre, quand pardonner, quand discerner, que ma langue soit guidée par la grâce et non par la colère, que mes décisions soient dirigées par ta voix et non par mes émotions, que mes gestes portent la marque de ton amour et non la trace de mes blessures. Je dépose entre tes mains tout esprit de fatigue, tout découragement intérieur, tout poids émotionnel accumulé, toute lassitude qui tente de voler mon énergie et ma motivation au réveil. Et je te demande de renouveler ma force comme celle de l'aigle, que je puisse courir sans me fatiguer, marcher sans me lasser, persévérer là où l'ennemi voulait me voir abandonner, que mon âme se relève avec vigueur, que ma respiration retrouve le souffle de ta vie. Car même si l'ennemi veut me faire passer par des vallées sombres, tu transformes chaque vallée en route de gloire, chaque nuit en commencement, chaque désert en témoin du miracle, chaque combat en victoire annoncée. Je n'aurai pas peur des mauvaises nouvelles, car mon cœur est ferme, confiant en l'Éternel. Je ne me laisserai pas perturber par des paroles destructrices, car mon identité est scellée dans ta bénédiction. Je suis gardé par le berger fidèle. Tu dresses une table devant moi, sous les yeux même de mes ennemis. Tu oins ma tête d'huile. Tu me glorifies même là où j'avais été humilié. Tu me restaures même là où on avait voulu me détruire. Tu transformes mes douleurs en témoignages. Tu changes ma honte en couronne. Tu fais de ma faiblesse une scène de ta puissance. Je suis plus que vainqueur par celui qui... Oui Seigneur, je crois que ta bonté et ta grâce m'accompagneront aujourd'hui, demain, et tous les jours de ma vie. Je crois que je marcherai dans ta maison pour toujours, dans ta présence éternelle, dans ta faveur, sans limite. Je ne suis pas une victime de la vie. Je suis un enfant de Dieu, un héritier des promesses, un choisi du ciel, un protégé de la Très-Haut. Et maintenant, je m'arrête quelques secondes pour te célébrer, pour te dire avec reconnaissance: tu es mon Dieu et je te fais pleinement confiance. Je ne suis pas ici pour te supplier une bénédiction, je suis ici pour la recevoir, car tu l'as déjà déclaré sur moi. Je suis ici pour dire oui à ton plan, je suis ici pour marcher dans ta volonté. Prends une grande respiration, Dieu te touche en ce moment. Si ce message te parle, écris « Je suis sous la protection de Dieu » en commentaire. Like cette prière pour soutenir cette mission divine. Abonne-toi pour recevoir chaque matin ta parole et ta paix.